Dongkamukam along ceremonial distribution of SUHRID check MLA-LAD scheme pen Keron pon. Lokator libom also markidu kesung also maratuma phan MLA-LAD scheme pen tangka check Keron pon. Bangswasai district administration West Karbi Anglong district Hamren pensi patepi pon. Lapen Bangswalong kachitongdun aluhi sarpo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tulira Rohang, Horen Singh Be, MP MLA Dar Singh Rohang, MLA Bidya Singh Ingneng, MLA Rup Singh Teron, EM and MSC Atom Chitongdun. Anparta West Karbi Anglong District Deputy Commissioner Lapen, Rodip Rohang President, BJP West Karbi Anglong District Lapen. BJP claim bangatong pinangan chitong donenti. Bangso MLA SUHRID scheme pen kado kabinon lokachali bom osomara tumaphan. Bang pharo trogra create trop lokachali osomar tumaphan. Aluhi atom pensi Keron pon. Bangso mailong aluhi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council CM pen lam theki jaipon ki. Karbi Anglong arat kari article 244 ta hangbom lona. Hemprek long netik itum hemprek ke hang ingtonangni itum aridingsi dolo lapen chesong bom nang chilam puta than pachini pon lasikato kavita Narendra Modi nangki japon asorkar mate BJP asorkar pangdang thiblona AP Chelsea asong atum ke angkura phelong kavia songna lasi AP Chelsea along ki chipa ugdunangni lepen chipa ugdunta aliavi lepen bang nangi thanta penki itum mang hundunangni no puta than pachini pon Lapen non nilitum lamdon kachitokalong Karbi Anglong kapaklar jia phanpura development amen pen train station University Highway sitami wan bomno puta Karbi Anglong Autonomous Council CM Tulira Rohang Rodaphan than bachini pon Dongkamukam pen dikanto terang report Karbi Daily News